Hér eru Kalli og Ásta að koma á Hróarstindum. Þarna er Eiríksjökull og Skarðsheiðin í öllu sinni veldi. Hinir Hróarstindarnir. Esjan, okkar hér, Lágkollur. Og hér eru við að þræða okkur eftir Hróarstindum að mikil hálka. Hæsti punktur þarna eða það sem við vorum að koma frá. Hafnars, Hjálfstöfnst og Giljatunga.